Yabona ukuba indebele, ukuba indebele, ukuba indebele ziyabuya. Snip up and place place ukuba indebele. Nawungakaweli amaNdebele, nawungakaweli bathi umsana. Wawela lapha bathi awukathathi. Wathatha lapha nento nakosela uthathe, bathi thoma thoma udlulise ubabakho. Ubabakho angathatha azange ahlaba, thoma uhlabise yena. Umhlabise ubabakho federe, bathi nje igama ungathatha-ke nje complete nje, uthathe uthathe-ke federe. Nawuqeda lapha bathi ngenisa bobaba. He, ungenisa bobaba, nawuqeda lapho bathi hlabisa isizukulwane, uhlabisa isizukulwane federe. Nawuqeda lapha bathi ikomo ehloboko, kufuneka ikomo ehloboko inechego elinye elalala emaplasini, uyihlabe ikomo leyo. Nawubuya lapho bakutshela ukuthi ye umntwana ukhulile ndoda, lapho kosele uthombise, uthombise. Yini bathi yini msana nangunaye sekakhulile, kosele uwisele, uwisele. Awuzitshela ukuthi uqedile lapho, banqobile federa, awuqedile, akusenanto sokuthi kuvele ichego elinye elidala lithi heyi, ubamkhulu wakho uyalila, batsho akanangubuzwa amakhaza, mhlabele ikomakhe, funeka ikomo umphahlo. Hawu, ngiyakutshela la kwaNdebele la la uhlala uyize khathi ndabe ngikhulumela, ngikhulumisa kukhulu la, la uphumule ethuneni.